1, 2, bravo, 3, 6, 4, bravo, 6, 6, 4, 5, 6, 7, 8, gole, 9, un gol vale, bravo, 3, bravo, 4, 5, bravissimo, 6, va bene Gabriel? 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, bravo, 3, 4, 5, 6, 7, bravo, 3, 4, bravo, 6, bravo, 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 Grazie a tutti.